RDC wa Mitooma yaragiira Pooriisi kukwata Bishop Rugoga Melizedick ahabw'abatuura ba Nyarubira ahakabiri omuri Kashenshero kumwerarikirira bwanyima y'omuntu ofeeriire omu kanisa ye eya Uganda Pentecostal Ministries akuratiine n'abandi abafeeriiremu. Kwonka natunga information ngu nitwe muntu w'okubanza nink'omuntu wa kana kwonka nakyo nituza kukicondozaho tureebe. Twashanga ngu hariho negligent ey'ogwo okukuru ekanisa Bishop naaza kwansaringa kwonka hati poriisi twagira ngu bamukwate bamutware aha poriisi abagambire omuntu oku afiire omu kanisa ye. Abantu abaheereire ekanisa ye bayoreka okukwatwaho bw'abantu abafeereire omu kanisa omu eki barikugira ngu nibaija barwaire abanagisa emibazi ngu naija kubashabira beitu bahendera bafiire. Bwanyima y'ebikorwa nk'ebi, tukabaire nitwenda ngu ateho oburingaaniza. Omuntu yaayizire kushaba, amureke ashabe kwonka atakamunagisa emibazi ye. Kandi omuntu yaaba naashaasha, amuhabure abanze aze nkahi? Aha irwariro. Abanze aze aha irwariro araguze. Kitari ekyo, abaana ba bodaboda aha nibaza kumubeera ekizibu. Nyowe ogu ndikumanya n'omurambo gwa kana nka chairperson LC one ogu ndikumanya. Ow'okubanza akaba ainemu nk'eiraro baamutwara Rwenkungu, owakabiri bakamutooza obu akaba naaruga za Mutara, owakashatu Bakamutwara twara n'oku kuza kubuuza tuteerera poriisi ngu ogu omuntu tikumumanya kwonka emotoka ekaija owakana n'ogu batuura omumwazi. Boona nibagwa. Aha church aho ka niho bagwa. Abantu naabashabira baija kushaba kwonka takubikiza ngu bateere nk'orutamu bagire bagira bata bagire ei baaza kandi kuba okubagambira ngu eki mwazamu tikyo kandi abantu abo batwire nibagwaho nibatwara kibenyi nambwenu ogu tumanyire kare. Twabireeba, kwonka nabwo abe naagabwa nawe agyenzire tutabimanyire. Kwonka ye ekyaki, agume ashabire abantu bagire bata? Batahe, arekye kubabiika nkahi? Kandi ku erere kiriniki, ateho kiriniki tumanye ngu aine eirwariro hariyo abarwaire. Bishopu ebirikumugambwaho yaabyeta okumukomaho amatu g'embuzi ngu engwe zimurye. Tindikukiikiriza. Bareete bwamushinja. Bareeta bwamushinja, bakareeta files. Ezi omuntu afeereire aha kanisa ninkyo ezi omushango naanye gunkwate. Wakihurira? Bareete bwamushinja. Ekanisa neezamu abagwire. Kandi abagwire ekirungi, a good enough, abagwire baazamu noobashabira bakira bataaha kandi abandi baguma aho. Kwonka ekirungi, nangwa nyowe tinyinemu mugwire orimu omu kanisa. Aa, ekanisa eyomire, na waazamu noogihikamu, ekanisa tiharimu omuntu orimu. Ati noronda ki aho oize kwenda ki? Nti ogu n'omunyabuzaare wangye aine ku nkwenda kugira ki? Kumuha obuyambi ahabw'okuba arwariire wa. Akaba atanyitsire. Ati nakwenda ekiika ishatu oba Ekigo wagira kye ki? kyagamba Oba warugire wa. nyowe Nareeba ndi ogu ogu omushabi n'ekanisa kandi hati n'omuntu ogu wa buri areeta mucwe n'omurwaire nikyo bwetere ori. murugeho. Ebijuma byabo obagira ngu iwe noza kubashabira tuza kukoma ahabw'okuba abantu nibaza kufira omu kanisa. Nobaasa n'okugira n'ogu owafire omu kanisa omwihireho ebijuma byeye. Ago amaani togaine, tori Ruhanga. Ogu naagambwa kuba yaizire omuri Kashenshero omuri Mitooma kuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri ahu abatuura bashabirweho eby'okwerinda kwija bakacondooza ekanisa egi. Ekiro ekya busheesha eriizooba, omukaikuru afeereire omu kanisa egi kandi abaire naaruga omuri Kibaare omuri Rutookye omuri Ruhinda North omuri Mitooma abaire amazire ebiro bishatu omu kanisa egi arikushaba kandi omunyamakuru waitu ahu yaaza kuhikira omu mwanya ogu omu kasheeshe twashanga pooriisi omutumbi yaagwiho n'obutagurukana. Amakuru aga Gashakwa Ben Muhoozi.